Je me rappelle toujours de ce jour. Quand je vis cette créature, je me suis dit que l'aventure va bientôt commencer. Tel un chevalier, je me suis vu galoper sur cet engin mal aimé par les voisins. Avec un brin de puissance, mais surtout une vraie délivrance, je découvre avec elle la beauté d'être libéré. J'ai vu défiler des mètres et des kilomètres avec ce bruit bien atypique et ses quelques regards critiques et moqueurs. Pour éviter les mesquineries et les mépris, je tends la main pour libérer son parfum en deux temps. Défiant vents et pluies, même si j'eus quelques frayeurs avec toi, je renonce d'avoir peur. Bien que tu sois capricieuse à mes yeux, tu es si précieuse. Même si tu m'en fais voir de toutes les couleurs, j'ai aucune rancœur à te démarrer avec cette essence qui m'a procuré tant de jouissance dans ce cœur de cet ado. Je suis ton Roméo et tu es ma Juliette. Tu m'as fait découvrir l'avenir d'un horizon. Tu es le lion qui a fait rougir le désir et j'ai trouvé la foi en toi. Et grâce à toi, j'ai découvert la liberté de cette vérité qui est la fraternité d'une amitié et d'un amour. Mais un jour, cet adolescent devient lui aussi méprisant et grandit, apprend la vie en se stressant derrière un volant, une vie faite de ruptures et sans aucune aventure, avançant tête baissée, sans regarder ce que le passé lui avait apporté. Les années t'ont rendu ringard, plus personne ne voulait te jeter un regard. Oui, cet ado est devenu un adulte, même si les souvenirs sont devenus, eux, cultes, et se sculptent dans le temps. Les années sont passées, 20 ans, puis 30 ans, et arrive cet âge, 40 ans. L'âge vivant et remuant ses souvenirs, se posant des questions sur son avenir, en se disant, mais au fond, où est cette jeunesse? Une simple pensée fait revivre, ses souvenirs renaissent. J'ai ouvert le garage, je vis ce mirage abîmé, rouillé et oublié par le temps. J'entreprends de te faire revivre, et là me revient ce sourire. Tel un chevalier abîmé par les coups d'épée, épuisé par la vie passée et stressée, j'apprivoise de nouveau ce lion blessé que j'avais laissé pour abandon. Un poil de sueur, ne comptant ni heure, ni temps, juste le plaisir avec une hâte et un poil de désir de sentir ton odeur. Même si ma vie était en pente, je me rappelle que tu es toujours vivante. Malgré tout ce temps, tu m'as jamais abandonné. J'admire ta loyauté. Sur un son de Brel, j'écoute cette mélodie qui a fait percer ma jeunesse. Les idées renaissent, ne finis jamais de faire revivre ce qui nous rendait ivres. Prendre le temps de vivre en deux temps et laisser le temps aux saisons. Débrancher cette nouvelle prise de courant en vivant ce moment présent. Peu importe ta bécane, qu'elle soit motobécane ou Peugeot, libérez-vous de votre fléau, vivez votre moment présent en deux temps. Un temps pour la liberté et un temps pour rouler.